pagtingan na iti Barangay 5 San Ramon, Bintar, Ilocos Norte. Tiya biktima kit agtawan ti 55 ken may mesyo nagbibiyag iti nakamat nga barangay. Sigon iti PNP ti kabsat na nga tricycle driver iti nakakita datoy biktima nga nakadasay ito na iti paggateng na intawag na dagos iti PNP ket nagresponde iti pulisya Karaman iti staff iti RHU para palang iti pag-examine ti bangkay iti biktima nga nakadasay ito na iti pagtengan na nga dara-dara naman nga ti biktima ket kang kanay nga gininom kinadaan iti sakit nga hypertension iti postmortem examination iti RHU naman nga ti biktima iti musay gabo iti cardiac arrest aw met makitang foul play iti panakatay ti nakamatat nga biktima nagpalagip iti RHU kung iti umiling nga masabol nga kitang tinay sa siya atin iti magbagi nang runa ka na ito nakabarbara panyampuna ito managlikan iti panaka-stroke wano panaka-cardiac arrest. Iti sa balipay nga bangir nagadi ng party dua motorsiklo iti mismo nga Ablan Avenue asakop sa Barangay 5 iti siyudad Tinawag ti motorsiklo ket inturong tagnagan na Ricky Gonzales nagtaon ti 30 kinadaan iti bakride nga ni Sheila Ramos Andres nagtaon ti 24 agpadagindek iti Barangay 60 kawakan iti siyudad iti Lawag. Ti motorsiklo ang nagdinumpar iti duwaket ni Kingsley Kapusan Tepang nga agtawan ti 21 kinagindeg iti kinasabi na ti bakride na met ng niliya agtang Akasyo nga agtawan ti 21 kinagindeg iti Barangay 25 Tambidaw uno Tamdagan Bintar Ilocos Norte. Ti investigasyon iti PNP ti motorsiklo nga inturong itinod-udi nga ni Kingsley Tepang iti mandariman iti panagpapabagatan na iti Ablan Avenue idinta nakasabit na dati may sapay nga motorsiklo nga gapumet iti right side gabot retoy nagdinong para iti duakit nagbaliktad iti mismo nga teng iti kalsada nagsagaba iti sugat ng mga pasatibagi dagiti nakalugan karaman na iti bakride iti natoy ang aksidente. Nagtagos ba iti responde iti ambulansya iti DPS kitataray digitoy iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital and Medical Center. No pwede kasta dagiti biktima kita dan kinalsad kalpasan iti panakataminda iti hospital. Nagpalagi pa rin iti PNP Traffic Division ng motorista nga masabol nga menor kung gastamiten sa atin na panagmaneho sa tumaliklikan iti disgrasya kasi pasama kanito duwang motosiklo nga danti bakride nga nagsugatan iti nagdumpaset iti pagida. Iti sa bali nga bangir Idol Lawrence, yes. Nakalarton iti PNP iti natungong daway, naka full alert gabo iti pangsangpeten iti delegates iti palarong pambansa iti alay nga kalman at dumaning nga bats iti simangpet iti Boda Provincia nga ito ket nakabelet kaya dumpay nga pagpagadalan iti Sandro Setilo wag dumpay nga ili iti entero nga probinsya iti Ilocos Norte mapela iti nila nga pulisya nga masabol iti panang respetaken kasaratan panipay iti panakakomodar iti nga delegado ito malikligan iti sanga siyang impresyon iti Ilocano iti nato nga palarong pambansa nga mangrugi iti detoy nga lawas na tamang palang Idol Dennis. Yes, Idol Lawrence. Okay, nakulong datay nga dadagiti delegates iti palarong pambansa. Kumusta mat iti panangi provide iti seguridad iti nailyan nga PNP ada kadi dagitay tumulong kadakwada nga force multiplier Idol Dennis? Well, at dagitay force multiplier karaman dagitay nagdupay nga NGOs, barangay officials, kastamatan dagitay barangay tanod, agraman dagitay traffic enforcer para pala iti seguridad dagitoy hanggang naet dagitay bisita nga umay magpagpasiti palurong pambansa. Iti biyang iti PNP so pwede kalmang kat na full alert iti PNP
para palang iti siyudad dagitoy umay makiayam iti palarong pambansa iti probinsya ti Ilocos Norte. Okay. So, tipiko makitanda, Idol Dennis, kit dagitay kas nairakurak, iti malam kalman, detoy adamanan, iti nagreport nga nanginakan basit, detoy plete, di malam kalman manan, Idol Dennis. Sa din ti mabalinda nga pag-i-reportan nga talaga. At adi kinunada, mabalinda traffic division ngam no syudad ti Lawag laeng. Ngam dagitigar daduma, Idol Dennis, sa din ti mabalinda nga pag-i-pulungan, no kasta nga overcharge, dagitoy tricyclean. Well, mapanda lang agpakamo kasi kaming iti PNP no na iti nakabiktimanda. Mabalin nga i-report iti korpo ti pulisya kadagitay ni areas ka nakadeployan dagitong athletes Idol Lawrence gabuto ti PNP matanda nga nagdagos dagitoy reklamo nga dagitoy overcharging ng daway kadagitay atleta. Mabalin pa iti Ming nakuha Idol Lawrence nga pagkamangan no saan kit iti SQS Division Office para palang iti panakaksyon dagitoy nga reklamo dagitay bisbisita Idol Lawrence. Mamultada nga ta, Idol Dennis, butlaang. Well, ada multa iti ordinance Idol Lawrence nga overcharging at iti sanction penalties karagitay aglabsing dagito nga traffic ordinance iti probinsya ti Ilocos Norte. Okay, go ahead, Idol Dennis. Tama, pala man po ti PNP Idol Dennis Alipio, tatak RMN.